Dema de dundut. Sirio mon vent da zele douz toliou brawa, toliou suisa, a zo bet c'hoariet e kibarbet. Kibarbet neuze a zo bet gounet der gant Yann Christophe Douda. Serker Kariakin neus tapet en ei plas. A Magnus Carlsen kampion arbet neus tapet un tre de plas. Aze krogom gant ur bartien begounet gant ar mez braz eus Chile Salinas. A meus gret o video diwar efen ma zor didenet. Neuze petra ober gant a rezu. Aze tro a rezu hag e rankoñ gounid a bartien trum. Malos kondor ter ailen da eonar video. Setu, be halfem, ne halke a roue mon en ur bern lerioù, aze stanket davat, chomara garezen eunan hag efunan, marteze e halfem debriaze, peso e chale achap da eunan, rouanez d'abgetri, gant ar stankaden, me goudese e chal terrekuit a neuze n'an eus ket rouet lamp. Setu ar pep gwella a zo ober un arberz dihincha, mont da geunan gant ar rouanez, be an debret gant ar marek a rouanez da paj daou lamp da roue. Setu, da beta ne servijet ben a fin rei a rouanez, ba bremañ an tour aze a vir ouz a roue da derret kuit. Hag e kavant brav a war aze a lamp gant an eskop hag an daou var i roloi an ol c'harezennoù. Hag ouz pense ve plijus a taou pa a berzer a rouanez. Setu, vini kenta. Dalc'hom gant Etienne Bacro, setu ar galdi wean a oa bet barz a oa chome pa kibarbet. Aze galdaret emañ ar spleg gantañ, dre ma neus ur pezh ouzhpenn, me ne ket ken esek ar pezh gwerin atri aze zo dangerus kenañ, tos d'ober ur rouanez, hag ar rezek boaz n'int gwall abil vid ober war dro tout ar pezhioù gwerin a zo war arc'hojte, war vord an dablez APH. Hag aze e faot fe da rezu mont da zepevar a goudese mont da betri. Setu penaos ober vid bezañ sur de hounit, vid simplat ur blegen, malos kandor ter eilen da eonañ ar video vid prederer. Setu vo roet a respont, neuze pezh faot da rewen ober vije aberzi Omar var a pezh gwerin se. Mose vije kunet beken, risk e beken de gol, a var l'er, daouz mon eus ur pezh gwerin nebeutoc'h eus an tual a ze eus stri ne pevar, e c'hall a rouen emzila a debri an ol pezhioù ez a war peogwir vo tostor a neuze vo gounet gant ar rewen. Setu vo c'hoariet, aze marek eunan an tol gwella, a var l'er roue se pevar, vid klaskar an tour, marek se daou a roue betri, mon ara en dro, rik, peogwir etaper e atri, tour da patri, marek da patri, roue a dap, rentet an eus ar pezh en dro, me bremañ e c'hallamp gounit, hep kaout aon da vezañ trapet da gol ur blegen a oa gounet vidon. Da skouer aze ma ta en dro a roue, vo ket da war amzer meus da gas me fez gwerin ha da ambroug me fez a betek pen. Betek a renk diwer. A neuze de hounit. Setu sonje deze, pa ve ur splet ganeoc'h, klaskit simplat, klaskim eskem ar pezhioù ha kaout ur finalen an diben partien a zo gounet vidor. Va a mem eus tem, e be gounet ar blegense gant Carlsen a enep vostajek war ur bartien prim.
Chetu, penos vichegret, vite, redia a rezu de eskem en du rouanes. Car m'avait dalchet a rouanes var an dablez, aliez ve stert gounit. Dos ma zeus ur pez gouerin ouspen, peguer e c'hal a rouanes o ber difin, ber you difin, petramant debris ar pez you gouerin. Ben trop dangereuse a c'hal a rouanes zu o ber, chetu on eus rand, vicheke deus outi ken. Parce qu'on dorter eilen de Brederia, hein. Klaskit Brederia, ze la kaic'hanor devant de varok, aneke just gorto ze respond. Chetu, rouanez de c'hwer en tol gwella, roue a rangmong da F6, hein. La com mes a fait da FPM, a ze c'halfen IV, mont da gechwer, difenet gant me fez, hag eskem a rouanez war l'er, hein. A neuze maza da F6 et rend memestra rouanez gechwer. Hag ur bern a hanor zon chfe marat, ya me zakedendro peguer e kolom a pez. A ze eskem an du rouanez hag a roue dap e o kolet an eus ur pez. Me neke gwal strikt ar pez gond, neke da pez a kuit, me da pez jom war a blegen. Hag a ze, pez jom, eo e momovon da honit an diben partien, dre mon eus, diou pez gouerin eus an tusse a enep unan. Chetu ar stein bremañ, a zo hir un tamm, me ez pa komprener ar blegen, zo kas a roue, eus an tusse, c'hoari a pevar, skarz ar pez, a var l'er vougouniet gant ar pez e BP var. Ve just e ranker diwal vicheke debre d'an pionsou gant ar roue, me a ze ne c'hoar vezoket, a ne c'hal feket ar ezu, ober o pez gouerin tremenet du zo zu. Da skouer ma viche ar pez gouerin amman e rache HPM, HPvar, hag e viche fall vedon. Me a ze a blanc mord ar pezhou eilet ne c'halket. Chetu, en deus dilezet e ne bour buan a war kar da l'IVC e ouillon e gounet. Da skouer, mazer eus an tusse. A pevar, gortozara a roue, galoudaran debris et apem, roue a tri, a var l'er mazavargil mokemet mont varok, tammatam, e leuskel c'hanon da vontre ar pionsou a dezebrine, lakom e zafe deus un tual, e ralfen c'hoari roue a pevar, hag ober un damez a rozan a ze. A neuze gouni do bartien. Chetu e ker a war un gwelet noa ket jedet tout ze, me benafin noa rak sonjet noa gelet barna, dre ma naouma da diben a partien o echedou, e neus gelet barna, benafin, e viche gouniet an diben partien. A ze zo a bouez da zeski benafin ober en echedou. An dal et ar rit gant ur rouanez gant ar risk be an trapet, gant ur rouanez e gile. Chetu an man bon da zelet bremañ ouz ur bartien c'hoaz gant Carlsen, a ene par memeus c'hoarier, me houman oa kalz luzietor, kalz tenor, an kalz taktik alor, hag er blegense oa be c'hoariet eskop sedao gant Carlsen. Benafin en oa c'huitet un tol, a neuze neus ket gele gounit gren eus rampo, c'huitet noa an tol rouanez F dao, a glaske eskem a rouanezet, hag a dage un tour war an dro. A ma tapan a rouanez e vo a tapet gant un tour. Chetu ze noa ket gwelet, me ar pez noa rak treset, a zo bra o petra viche c'hoarvet, maniche c'hoariet tour F dao e plas. Dochtegen e velit penoz rei lamp de roue. Kregir a neuze gant tour da page 6, a ze veler ket gwalvat benafin an petra penoz mont vont de rei lamp, a rezu sur war o diche tapet da rouanez, hag a ze ker a tol, ker at lamp, marrek e freur, ber da roue,
un arberzal, arberzi peptra, a vraiment, dochteg un belit, penos a chuir bartien, pez gwerin ge adap F6, a gaze ma difenet peptra, difenet a pez gant un tour, difenet d'un tour gant eskop, a stanket a roue. Chetu vi chebe ker a war, ma vi cher c'hoarvet kementra, chiwas ebe c'hoarvet antol gwella gant votcha chef da la rede ronez F2. Mais neuze ar pep gwella eus tu are wen aze oa de c'hoari tour da page 16. On doit renemeto de hunit var an tom aze, dustu. Neuze m'ave adebred aze, ronez d'ab gerc'hwer, vraiment e c'hodrozon marrik e 6. A zenie la kai c'hanom de hunit. Perak lakom e viche c'hoariet tour F2 de square, gant ar rezu. A ze prechton neke de c'hoari marrik e frère, a ze blant brao, mais debret vichem gant an tour, mais de c'hoari marrik e 6 ber on arberz dihancha de an eskop, a chetu veke difenet ken G6, a vraiment c'halom debret gant ar rouanus, a gober a bouche marvel. Neuze o diferanket a rezu ket se a berzi o rouanus. Chetu chiwas de kebekavet gant Carlsen, diskouez a randor ar pez o c'hoarvezet var l'er, buan a buan, rouanez F2, get ap F6, rouet ap F6, eskop d'ap Fpem, rouanez d'ap HP bar, tour F1, on a rouet de squasha, tour FP var, rouanez E1 ber, tour F1, rouanez Epem. A gaze, ster de jeu vid ar ewen maza diwar, maza an dagaden de netra, maza an dagaden de get, ben a fin vo e jomo a rezu gant diou bez gwerin ouzpen. A gaze neus kavet an tol ker vid redia a rezu d'ober rampo de neus rouanez H3. Ze blant be an sotnai, roet ve ar marrik en ur ober ber, me goude m'ave debret ar marrik, ben a fin, e c'hoari tour F3, daou gourdroz a zo bar an dro. Gourdroz eve eskop e c'hwer, a forrigel etra roue hag ar rouanez, a gourdroz yarer var an dro ol lamp e H6. Da square ma fi var rouanez amañ, e c'halon rai lamp mose, eskop d'ap H6 ber, roue H6, a neus ken met tenna an eskop var l'er, roue G6, a rouanez da H6 difenet gant eskop. Tu hemañ zo mat deus echel sonj a mat se gant lamp se gant a rouanez e gant eskop. A mave a chapet er blegenman eus e goude tour F3 e D1 an, a ben a fin e c'haller a troari an tolioù. A ze ber, veke fivet e G1 an, an dal e viche rouanez DP var hag e c'halfem c'hoari ge c'hwer, viche ket mueus ar c'hoardroz e c'hwer. Chetu a ze e rank a rezu, ben a fin asenti da rampo, a da rewen c'hoari tour F3, ber, hag ur vez gred ar memeus tolioù ter gwech, e eve disklaret o bartien rampo. Ma, d'an deiz, houmañ oa ur roubladur, un euliad tolioù tactical neuze ur roubladur, a oa bet kollet, a oa bet ya bet ruitet ben fin gant a rezu. Tro a rewen, penaos e c'halfein gounit pezhioù. Ma l'eus kandor pem eilen. Klaskit jedi an tolioù rediet. Chetu a ze veler
Et guan un temps maroué, un calz gweler vichet ma vichet arpez gwerin e G6, guarezemat vichet naze. Naze ne manquet du de point. Achetu, guarezede gant neskop. Mais m'avait debret neskop, m'avait distrugé d'un difener, marteze halim ober or forigel varler. Gouder et des urvech on eus gwele dans TMC, rancor nom zonjal, épaisseur d'ur, c'est rancor ober antoliou, vin mas afema d'un dro. Hag un urs gwela neuze, zo de roari eskop dap atri. Ronez adap un dro. A bremañ, tour dap seeiz, a berz un tour, mais aiguillonné or brise ar berz, hein, par alom dus tuker goude, a debri gepevar, a gober ar forigel. A ben afin, en em gavon gant ur pez ouspen, a da l'IVC vo a war vigounit, hag en eus dilezet kariakin. Daouz daze oa deud a ben da drechignon varler, a da jom betek ur gourfen. Tu diskouez a an un dro, eskop da P6, ronez da P6, tour da P6, la punta, giz ma velart, tour da P6, a ronez gepevar, ber, a forigel. Tro a rewen amañ, gant an otrou Abdusatorov, a zo renket dovir war kant pevar a tregont memstra, tagede ar marek, petra ober gantan, mont var gil, mont var rok, loskal a ran ter eilen da ean ar video. Galou dara a rewen c'hoari marek de c'hwer, por, sonj donara vel on tol pen baz, hein, var pen rezu, car goude se dap de c'hwer, tour dap be c'hwer ber, roe se 16, neuze aze e gelit an eralke a roe mont a 16 a endal evichegret or forrik amañ, or forigel triple, a vichefal vid rezu, neuze eza de C6 pe de C16, ne chanj netra, tour dap se c'hwer, roe B16, a debri e de c'hwer. Neuze neus ar berzet ur pez, mais en eskem pet an eus bet, bah dija an ter fez gwerin neus tapet, a gouspense, e mo a roe un tamm en e gorn a gen ar var, an eke gwarez un mat. A neuze e fin ar bartien oa deud ben da gavout pe a dra d'ober o lamp moutik. Neuze marek dap gedao, D6, setu hemañ zo a bouez kenañ eve, hein, da c'hit sonj e manke-pell d'ober an rouanez. Tour A6, tour B8, kenta tolcher, un reiara e dour, mais m'avait dit l'airiet en tour et des ace, nos kemet c'hoari des ace rouanez var l'air, debri un tour a gouni da bartien, gant am rouanez. Neuze en eus be c'hoariet tour dap D6, ur redi e oa neuze a berzi un tour. Marek dap D6, men eke da churroaz pa oe a be ar berzet, chomar a pezhou a pezhou gwerin a gant marek memestra vid a rezu. A chetu e tar a rezu nam zifen, marek dap FP var, tour C6, marek e c'hwer, vi kontroli ar garezen C6, distrai de zifen, a endal a ma viche begret an dral da skwer a gant a rezu, a ze pez viche c'hoarvet e tour C6, a tour B8 lamp da roue var l'air gwarezet gant ar marek. Chetu ne c'halke a rezu o treik emenman, a neuze e c'hoareon marek e c'hwer, marek B c'hwer bremañ, eskop B16, a gaze oa be c'huitet on tol soueus a brao a geral a rewen ober lamp. Ar gwell a tol zo c'hoari tour a eiz, da bet a servich, redede an eskop de zebri,
a goudese, et l'osker argarezen se eiz vidar marek, goude bian stanked a eiz, marek se eiz, roe a c'hwer rediet, a bremañ deus tagen c'hallit kavet un tol, et ya tour bec'hwer lamp de roue, pave stanked ur garezen. Zeg avant moutig o war memstra. Kene d'an echedou l'arer. A vida chui ganti, en em gavim gant ar blegen fentuse, gant ur pez ouzpen vid ur ewen, me diou bez gwerin memestra vid ur ezu, a ne c'halom ket ober pez an eus ran, car lakom e viche c'hoariet eskopatri, ze zo dangerus memestra, ma ve c'hoariet eskopatri gant ar ewen, ou sonjal hachun trao, a ze e stanket e eskop an deus ebrinan kenovo, et ben a fin e ar ewen vo tapet, vo trapet fall, goude gerc'hwer, a roio lamp de roue, a ze ne c'halket ar roue gwen a chapin a mont a c'hwer. Setu eus bet kavet an tol brao gant ar ewen, deus tagen e feut d'or furchal. An tol kenta zo mirou douz a rezu de c'hoari gerc'hwer en ur c'hoari eskop dav geseiz. Pra! An tol pen baz ur vech c'hoaz, rediede a rezu de zebri gant ar roue, c'hwer ber, roue geeiz, a bremañ deus tagen welit petra viche a stein, peta oa ba e zonj Peterswilder neuze, a vit gouni hemañ. E ha de gas ar marek betek a c'hwer, marek etri, marek efpem, marek a c'hwer, a deus ebri neskop war l'er. A ben a fin ne c'halket a rezu mirou douz a marek den em gavet, a neuze vo lamp dreret, pezo fentus a war. Neuze lakom e viche bountet ar pez, a pevar, marek efpam, a c'hwer, a ma vegret atri dustu, e vo ber, roue a cheiz, tour d'ave feiz, lamp de roue. A ma vegret a c'hwer neuze vid loskel ur garezen, vid terret vid a roue, marek a c'hwer, roue a cheiz, tour d'ave feiz, atri, marek f6, a neus netra d'ober, a ze e vo roet lamp de roue an tol war l'er. Setu michans neus pujet d'or tout ar roubladur youse, a gero c'handor de vont varo gen echedou de c'hoari tolioù ken brawal. Kenavo ar c'hento tro.